Дьиэ тэлгэһэтин кэрэннэн химээтэххэ, кэрэннэн киэргэттэххэ, кини хайдах эрэ эйиэхэ махтанан ураты астык дуоһуйууну бэлэхтиир. Бүгүн биһиги Сунтаар нэһилиэгэр икки ымыы чыычах таптаһар сүрэхтэри туоһулуур дьаралыктаах Чомпосовтар дьиэ кэргэттигэр киирдибит. Үтүө күннэн! Сахалыы тыыннаах олбуору арыйааккын кытары сибэкки сыта дыргыйар кэрэ көстүү эйигин угуйар. Бу калитка бытаанын туохха көрбүппүт? Ютубка. Онно көрбүппүт, конечно, олор кинилэр кеннере тимиринэн эҥин отой оҥоһуллубут лигиччи туох этэ. Магынан баран чыычааҕа хуаатабат да. Ону чэбэйэбит чыычаахтыахха диэммит эбэммит оҥорбуппут. Иккиэн олороҕут Икки ото бу кырааската эмиэ миэнэ эһэ. Бу Артем били пандемия хаҕана олорон оҥорбута, оҥоро-оҥоро барытын ууран испитин таһаастаххан туруортаан. Уонна били туох дьон гиэнэ барыта профлист дии. Элиһин били хайдара атын хоҕустук хахалыы диэн хубу забортан чакиирэн таххан барда барыта хахалыы. Софья Артем Чомпосовтар Сунтаар нэһилиэгин дьоһун мааныгаллара тэлгэһэлэригэр хаха балаҕанын туттан ытык мааны ыалдьыттарын сахалыы сиэринэн-туомунан көрсөллөр. Былырын хаалааппыт табаарыһым Халыма Хипсов Гоша диэн уола манна кэлэн Хылаабалын иккире буолан оҥорбуппут барытын. Бу очо быйыл эрэ оҥордуҥ да? Ото быйыл исөттүн оҥорду. Көҥдөөн былырын көҥдөөн оҥордам де. Уонна балаҕан эргэлээх булуохтаах диэммин бу быйыл бу эргэ турардым. Уонна ити туох уруналыы былыргы хахалыы тылынан хуруйан. Уонна бу барытын бу бэйэн уһанан. Аха. Хас устата бу оҥордуҥ дьэ? О, бу беседка буонча сыл буолла. То кэлэн баран беседка, баанньык, гараж, теплицэлэри уонна бу балаҕан бүтэ. Ол кыра күөллээхпит, кустаахпыт, туохтар, кыталыктар оҕотоллоро баар уонна туох баҕалаахтара баҕа бөҕө. Оҕордохпуттан уһанар этим. Өбүгэлэрим бары уустар, Садьыгырасовтар диэн туохха Өлүөхүмэ бааллар, манна Садьыгыраһа бааллар диэн Бордоҥҥо улахан уус киһи баар этэ. Ити детдом туоҕа туппута ким диэн этэ манна. Лесное. Аха. Ол иһин туох тутуунан дьарыгына ото эргэнэ оҕордохпуттан туохтуур этим бордоҥ ыһыаҕар эмиэ Уваров Бааска көмөлөспүтүм. Ити Уваров Бааска аҕатыгар уонна Семенов Володя диэн буолар. Да просто били эдэрим оҕом хэттэ сахсыс класс оҕото. А сам самостоятельно тоҕуһан хэттэ халлаахха туохха куоракка үс хатыҥ үллээбитим. Туох ГУП ФПК-ларга күрэххэ оформлениетыгар ФПК Якутия оҥорон бастаабыппыт уонна тоһуна сыллаах эмиэ бастаабыт оформлениетыгар. Онтон бу Һунтаарга кэлэн бараммын эмиэ арбаҕа оҥордум. Туа уларытан, оту уларытан да хаҥардан. Онтон былырыын быллаанан илимнир ту парката эмиэ арбаҕа оҥордум. Балаҕаҥҥа киирдэххэ, умайа турар көмүлүөк, эҥинэ дьикти, кэрэ тигиилэр, уран оҥоһуктар хараҕы кэрэхсэтэллэр. Бу долбуурун отой барытын кыһан, мин ону отой манны боростой оҕустук оҥор диэммин этэбин ээ, онтум дьити гарааһыгар олорон оҥорор уонна дьэ киллэрэн ийэ биэрэр, ону мин краскалыыбын. Дьэ бу эри эрэдээктээх маны оҥорор краскалыыр киһиэхэ. Уонна оһохпут туһунан дэрэ? Оһохпут оһоҕун Артем бэйэтэ оҥорбута, туппута. Били дьон көрдөһө хатаабыппыт. Онтон бу уонна кирпииччэ тотой бэйэбит киэнэ бу дьиэбиттэн хаалбыт кирпииччэ тобоҕунан оҥоһулунна. Улар. Бу манта тэтиҥ. Бэйэни оҥороҕут Бэйэбит оҥоробут уонна бу маны көрүөххүн сөп мантын барыта ат туохтаахтар. Уонна тэтиҥ маһыттан туора тыыгын да? Бу маннык оҥоро. Массажердар. Атах киэнэ диэн бу. Бу көхсүгүнэн би утуйдаҕынан ээ доххунаар эмиин илиитинэн. Бу маны. Бу тэтиҥнэри бу эдиим дьархантан ыытар ыраах үрэхтэн 100 километр таһыттан маны хаас маайга ыллата ол күүстээх буолар. Элбэх дьон туохтаатылар. Ну, көрдөһүннэ. Бу бу баар туох тэтиҥ хатырыга иһэр. Ну, бу. Онно ыһытан утуйаллахына. Төбө ыарыытаҥ, давлениең үчүгэй буолар. Онно олох бу туох балаҕаҥҥа бэйэтэ хахалыытын, наа дьон ыраастыыр, уонна бэйэҕэ киирэн манна уоскуйарга буолар. Уонна аны да үчүгэй утуйар. Бу шкатулка оҥортубун, эмээххин бара бу кырдьаҕас сэбээлэҥинэ билин да үчүгэй сылдьар. Бу туохха оҥортоон бу үтүө. Бардым бээ. Оля бэлэхтээбитэ. Чыычаахтары бээтэ оҥото. Чыычаахтары ураты туохтаахтар Дьахтар киһи Софья өйүгэр ыралаабытын эр киһи тутан-хабан, ураннаан, олоххо киллэрэн ыаллар иккиэн бэйэ-бэйэлэрин хитэрсэн биэрэллэрин кэрэ бэйэлээх тэлгэһэлэрэ толору кэпсиир. Манна баар жирафа, тигр, хаххан, куба, бэл диэтэр кыра көлүччэ, беседкаҕа сиэнчээннэргэ анаан троннар. Уу, оттон дьэ астынабын ахан буллаҕа дии. Уонна таһаамай хибэккилэргин олордоҥҥун дьэ түмүгүн көрөрүҥ, бэрийэриҥ хас биирдии хибэккини барытын ылҕаан, ыраастаан, сарсыарда уу куттан дьэ онно манна күн тиэргэнибигэ хааман таххабын. Уонна этэргэ дылы отто били дьиэни һууйан хотон кылабачыппакка эрэр уһаайбаҕын иһин көрөрүҥ эмиэ үчүгэй тиэргэҥҥин. Хака ыаллар, эдэр ыаллар этэргэ дылы мин ото баҕаһанаам хаҥа дьиэлэрин кытта ыһыары холбуу сразу онно балаҕан туттан кэбиһэллэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ити балаҕан киһини наһаа уоскутар, киһини отой тардар эбит дии санаатым. Хайдары биһи урут балаҕаны көрөммүт ууча эргэ куһаҕан баҕайы эрэйдээх олохтоон курдук саныыр буоллаххынан билигин киһи ааһырдаҕынан баҕар буолуо киһинникка тардыһар эбит. Уонна боростой баа курдук саныыгын дии балаҕаны туруоруур талаан. Онтон дьэ тутан оҥорон киирэн бардаххына киһи өйө мэйиитэ ааҕыы, уот, учуот дьэ онно киирэр эбит. Уонна балаҕаныҥ иһин киирдиҥ да ханан туох турарын уже бэйэҥ билэҕин, оннук таһаараҕын. Ол сана манна төһө элбэх үүнээйи баарый уонна то мастар эмиэ барыта олордуулар диэтиҥ дии уонна бу интэриэһинэй баҕайы дьэ үүнээйилээх эбиккит. Бу буллаҕынан домашняй дьиэҕэ үүннэриллэр кыстыыр эбит перец уонна сладкий уонна бу острый перецтэр. Маны буллаҕынан бу дьэ буһан эрэллэр бу кумааҕытыгар сурулларынан үс киилэҕэ түөрт киилэҕэ олоруохтаах оччоонон бу маннык аһа улаатар эбит типа декоративный перец диэн. Уонна ханнык үнээлэ бааллары дьэ мастардаан Хибэккиилэрим буолла барыта арааһа 16 хибэкки олорор манна. Уонна мастарбытын ити бузина эҥин ити барыта кэлэн олорооһун турар. Бу манна улахан туох да суох этэ. Бу хатыҥ эҥин ото кэлин кэлэн олорбута бэйэтэ бу таххан икки хатыҥ таххан кэлбитэ. Бу туох олордубуппут Боярка бүлүгэр улаатта боярышник. Уонна бу кыһыл талаҕа аҕалан олордубуппут бу күһүн хаама үчүгэй дьэ уже кытаран эрэр эһэбирдэхтэрэ. Уонна бу харастары олордуталааппыт, бу бузина эмиэ олордуу, бу акация турар эмиэ олордуу. Лилия кытта баар эбит Аһаа, ити бу кыс кыстаан акация диэн бу хаасаппараҕа сибэккилэнэр. Бу кыһыл атах биди чудо дерево ити баран малиналарга кыттыспыт отой. Ити эмиэ бэйдиэ үүнэн эрэр. Ыһа ыһа бэйэтэ үүнэр. Итини дьэ аһаа ити. Итини билигин дьэ Малинабытын хаасам үүннэрбэтэ буолла. Билигин бу үлүгэри ыһан ханна үүнэн тахсыа биллибэт. Бу хаҥ олордон эрэбит. Аһаа. Бу Бу малина үүннэрбиппит. Бу маннык уһун Аһаа. болар эбит диye. Үһүс сылыгар барда. Бу хороҕ уже эргэрэн Көрүҥ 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 көрүҥ. Бу турар. Хомуй букку пылаати. Аһа, бу баар. Бу Ылан көрү ийэ. улахан баҕайы бит көрү. Отурар. Ой. Эрэн. Бу тураллар эбитти көр. Анан. Дьиэ кэргэн тэлгэһэтин, саха балаҕанын Кыайыы аҕуон сылынан сэрии бэтэрээнэ сылгыһыт эһэлэрин Хэмэн Павловы ытыгылаан, үйэтитэн сэргэ толорор. Сарсыарда эрдэ турабын биэс аҥаарга туран күнү көрсөммүн бу эргэбин кууһан туран көрдөһөбүн оҕолорбор иһиннэрбитигэр оҕолорбутугар иһиннэрбитигэр бэйэбитигэр аймахтарга ото бары үчүгэйдик дьоллоохтук баайдык тоттук олордуннар диэн оҕолорум онно Казахстаҥҥа олорор оҕолорум кытта чувствуйдубут дииллэр. Мин аҕам буоллаҕынан отон ат баайааччы этэ буоллаҕа дии этэргэ дылы аатырбыт Павлов Семен Алексеевич диэн. Онон мин бу эргэни тоҕо эрэ отой чугас саныыбын. Уу дьэ ат бөҕөлөөҕүн дьэ көрбүт оҕо мин киһи мин буоллаҕым дии. Бордоҥтон, Бордоҥтон Һунтаарга ыһыахтыы дьэ ат бөҕөлөөҕүн туохтаан хэтиилэнэн эҥин кэлэллэр этэ. Арыт паромунан, паромнара дьаннаҕынан аараттан аттарынан эҥин кэлэннэр. Онон биһиэхэ ат төбөлөөх туохпут манна отуттан таххас туга бар. Дьэ бу курдук таптаһар сүрэхтэр айыһар иһиэри өйдөһөр өй үүн диэн алгыһынан айаллар-туталлар, хайдаллар, олоххо кэрэни бэлэхтииллэр. Тускулана Горохова Кабельянова, Сунтаар. Көрсүөххэ диэри!